tak w miarę zgodni teraz sobie tutaj jedzą koło mnie. Nie ma szefowej, to ich nie gania, a same się tylko troszeczkę odganiają. Nie ma takiego. Tak, mam kamerkę, tak. Same się mniej ganiają, chociaż troszeczkę mają ustaloną hierarchię, ale zajadają, tylko niestety jedzą po kawałku i sobie resztę zrzucają. I tu gdzieś marchewki leżą. Tak, no to jest telefon.